Club Junta, building better Africa. Muli bwanji sikumene muli tsiku la lero pa 7 October ubweresaniso nkhani ya m'bale wathu Birek Malata amene akadapitiriza kulankhula monyozesa chipani cha DPP mophatikizanso president wa chipanichi APM. Motero ndikupemphani kuti khani pomwepo ndikumvesera mwachidwi zomwe walankhula pamene mfundo yake kwambiri yagona ponena kuti chipani cha DPP ndi cha alomwe okha, nkona sangayitane membala aliyense wa chipani cha MCP ukapezeka nawo kumwambo wa mlakho alomwe. Kani pomwepo ndipo pangani subscribe, like and share. Amene ali ndi chithunzi chimene Peter Mutharika wogwirana chaza ndi Nankhumwa atandipatsirako nditachiona kumlakho alomwe. Atandipatsirako chithunzi chimene Peter Mutharika wogwirana chaza ndi Kondwani Nankhumwa kumlakho alomwe. Zikumakhala zomvetsa chisoni kuti anthu a mtundu umodzi koma kumakhala anthu osasapotana. I expected kuti Peter Mutharika akachita shake hand ndi Kondwani Nankhumwa kumlakho alomwe. I expected kuti Dr. Patricia Kaliati akakhala nawo kumlakho alomwe. I expected Dr. Michael Usi kuti akakhala nawo kumlakho alomwe. Kusagwirana chaza kwa Peter Mutharika ndi Kondwani Nankhumwa kumlakho alomwe kwandikumbutsa mawu amene adayankhula Abakili Muluzi pamene ananena kuti divided as you are mungakalowe mboma. Nthawi zambiri ndimakonda kuyankhula mawu amene ali m'Bible kuti kudya masamba pali chikondi kuposa kudya nyama pali udani. Kumene tikupita uku ndi kuzisankho kunena kuti sikusungirana mangawa aliyense, anything can happen. There is no permanent enemy in politics. Zamvetsa chisoni kwambiri kuti Timothy Ntambo kukakhala nawo pamwambo wa mlakho alomwe koma Peter Mutharika popereka moni ndikumayang'ana kumbali. Zimene zikusonyeza kuti kubwera kwa Peter Mutharika pa ground kuti afuna kuzayimiranso ali ndi mangawa akulu kwambiri amene akufuna kuti achachitire mtundu wa Malawi, azabwezere mtundu wa Malawi. Mujamanena kuti mwakhauleti ndi zimene zili mu mtima mwawo kuti nanenso ndizakhaulise. Munthu sungapezeke kuti wakumana ndi Timothy Ntambo amene ali vice president wa Enoch Chihana wa Afford. Iweyo kumakampatsa moni ndi kuyang'ana kumbali. So ngati ukupezeka kuti ndi mtundu wako wachilomwe ukulephera kulumikizisa pamodzi ndi mtundu wina ukupasa moni mosasangalala, chimene Peter Mutharika akufuna kuti achitire dziko lino la Malawi ndi chani? Peter Mutharika akukondwera ndi mabodza amene amuchitira ndi kumakhulupirira mabodza omwewo. Kutenga anthu ndi kuwawuza kuti tiyeni tizimusatira Peter Mutharika kumene akupita tizimuyimbira kuti akukondedwa, iye kumakhulupirira zimenezo. Azikonza okha
anyamata omwewo kumakhulupirira kuti Peter Mutharika akufunidwa. Mwambo wa mtundu ngati mmene ulili wa mlakho wa alomwe unafunika kuti uzichitika mopanda kuphatikiza chipani. Apa zasonyeza kunena kuti a Peter Mutharika ndi munthu amene akutenga mtundu wa mlakho ndi kuutenga kuti ndi okhawo umene ukhoza kumuwinisa zisankho. Waonesa kunena kuti anthu okhawo amene amakhala nawo ndi amene akhoza kuwakhulupirira kwambiri kuposera ena. Zimene anthu ena akuonanso mosiyana ndi zimene iyeyo akuganiza. Sindikukhulupirira kuti ngati munthu wamkulu, munthu amene akufunanso kuti abwerere pa mpando, angamafune kusunga maudani. Timakhulupirira kunena kuti akanatha kuzichepesa ndi kunena kuti is just the former president, and Dr. Lazarus Chakwera wawasankhira Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino. Amulakho alomwe ngati munthu amene amachokera ku Mulanje akanamutenga ndi kukakhala guest of honor, zimene zikadapereka picture yonena kuti mtundu wa chilomwewo umasapotana, umagwirizana. Koma ndizomvetsa chisoni kuti ku parliament pa mpando wa leader of opposition amene amakutumulana, amene amakhala osafunirana zabwino ndi anthu adera limodzi, Mulanje yokhayokha, Dr. Kondwani Nankhumwa ndi Dr. Chaponda. Ndikhale ine, achoke uyu ndikhale ine. Kodi Dr. Kondwani Nankhumwa atakhala leader of opposition, Dr. George Chaponda sangapindule nazo, sizingawathandize? Amene akulimbana lero kumulanje komweko pa mpando wa upresident wa UTM ndi alomwe okhaokha. Patricia Kaliati osachita support Dr. Michael Usi. Nanga anthu ena apambali akachitani support bwanji ngati inuyo mukulephera kuonesa chikondi? Zimene umaonesa munthu zimakuthandizira kuti anthu ena asapange chipongwe. Mwachisanzo nthawi ya maliro a Dr. Saulos Cross Chilima Kunchewu, mene simwena amayikidwa maliro, Dr. Lazarus Chakwera atangofika kumalo kumene kucha anapita straight pamene panali Professor Arthur Peter Mutharika ndokampatsa moni. Zimene ngakhale ma supporters mene amaganizira simene zinakhalira, anapezeka kuti anthu perception inasintha, kusonyeza kuti Dr. Lazarus Chakwera sanakhale kupereka udani pa maliro pacha. Akanangopita ndi kukangokhala kusanja kumene anamuyikira malo, osapita kukampasa moni Peter Mutharika, mwina tension ikadakula kwambiri. Koma umunthu mosaopa, mosachita mantha, Dr. Lazarus Chakwera ananyamuka straight ndi kukafika pamene panali Peter Mutharika ndi kumuhaga ndi kucheza. Zinali zinthu zabwino kwambiri zimene anthu ambiri ife timayembekezera kunena kuti Peter Mutharika sakangofikira kukangokhala kusanja ndi kumakhala ngati basi munthu wongoti china chilichonse koma ine ndikuyenda ulemerero wina uliwonse koma uzikhala mwa ine. Zimene anakamba Abakiri Muluzi kuti nthawi imene adapita kukamuona Kamuzu adakhala about 25 minutes akamuzu sadatuluke kupita kukamuona Bakiri Muluzi. M'maganizo mwawo Akamuzu amaganiza kuti iwowo ndi state president, Abakiri Muluzi amene apita umene kuja ndi minister.
zimenenso zili m'maganizo mwa Peter Mutharika panopa, akumakhala ngati kuti iwowo ndi president wonena kuti anthu azipita ndi kumawagwadira, anthu azipita ndi kumawagwadira iwowo osati iwowo kugwadira munthu. All the time akuzika pa mpando kale wa upresident. Chimene anafunikira Peter Mutharika ngati akufuna kuti ulemerero umenewu upitirire, kuti he should be treated as a former president of this country, kunali kuchita support ena kuti iwo aja azilandira ulemu wa former president. Koma panopa mene anena kuti avala jezi ndi kukaseweranso mpira, ayembekezere kukhulana ndi anzawo, ayembekezere kuyankhulidwa ma weakness awo. So akamakhala munthu wankhwidzi, akamakhala munthu wokwiya, siziwathandiza, chifukwa anena okha kuti akufuna asewerenso mpirawo, alowenso ground. Ndi lerolo anthu akuathawa, ana akuathawa, anyina atupere muluzi ndawo akunena kuti ayi ife sitikukhalanso nkhwapa mwa munthu, tiyenda tokha ngati UDF ndipo ikhala ndi tochibera wake. Zimene zija zikupereka picture yoti Peter Mutharika akanachita think thrice, kuganiza katatu asanapitirire ndi move yawo imene akupitirira. Anthu akuanamiza kuti anthu akukondani ndi kumachitira anthu kuti aziwasapota, anthu omwewo ndi kumakhulupirira bodza lawo lomwelo, ndi kumakanena kuti akuvoterani. Si onse amene anapita kumulakhwa lomwe, kapena onse amene amati apita omwewo ndi kumavina amene akavote. Anthu ovota ndi anthu amene ali oganiza bwino kwambiri, amene akhale akuona zimene zikuyenera kuchitika kuti dziko lino ndilota lipite kuti. It's rare kunena kuti kwathu kuno kuti anthu angaganizire zonena kuti munthu amene wakalamba ndi kutenga mpando ndi kumpatsa. Chifukwa chani ndikunena izi? Kudatengedwa munthu amene wali wa experience ndi ukasiyidwa ku immigration kuti ayang'anire immigration, akonze ku immigration, experience yake ikhale kumeneko. Mwaona inuyo Amalawi mmene wamenyedwera left, right and center. Aya atenga munthu wokalamba, munthu woti wali retired, wakayikidwa ku immigration mpaka ku makhoti adachotsedwako. Nde kuli bwanji dziko kuti anthu angalolere, ngakhale munthu atakhala kuti ndi wanzeru, tikukhulupirira kuti Peter Mutharika akadakhala kuti anavomereza kuti akhale pambali ndi kutsogoza munthu amene iwaja akhoza kukhala advisor wake, ndipo akanadusa mosavuta. Chifukwa anthu bwezi akunena kuti akugwirizana ndi uyu, ndipo uyu azakhala wanzeru ngati uyu. Koma kuti ndikhale ine ziwachita cost a lot. Adanena okha kuti kampeni siyocheza yayi, it's very hectic. Ndi chinthu chimene chili chovuta kwambiri kupanga kampeni iweyo ukanene kuti ine ndilowa mground. 2019 analali mboma, makampani amadziwa kuti tipindula, anthu ena amatha kupanga makampeni using ndalama zawo. Koma lero aoneranso iwowo ngakhale kumulakhwa lomwe osapezeka, anthu amene amapanga phokoso mboma osakapezekako. Ndikuti aganizire kuti anthu awapangira kampeni ndi kukawina ndi zinthu zovuta. N'chifukwa chake lero akupezeka kuti akugwiritsa ntchito anthu, chifukwa ali ndi chikhulupiriro chonena kuti awina, akugwiritsa ntchito anthu kuti azinama kuti ayayi NRB kupanga zotere, ayayi ameki chani. Misiri odziwa ntchito sachita blame ntchito yake, sachita blame matuzi.
misiri wodziwa ntchito sachita blame matuzi. Tu yako ngati ili yofoira umakayikonzesa, kaya siyokuthwa umakayinolesa kuti izipala bwinobwino. Koma ngati kuti iyayi ndikanathatu kukongolatu ichichi koma mashini angawa ndi osakhala bwino, ziwa kuti iweyo ndi amene uli osatha. This time around apita Mutharika amayenera kuti apereke chitsanzo chabwino, ngati chimene ananena Abakili Muluzi kuti ndi maganiza zonena kuti nditaona support imene ili pano ndinaganiza zonena kuti ndipikisane nawo, koma naona kuti ayi anyamata masiku ano alibe masanje atha kundigwetsa. Lero ndikuti Daliso Kabambe amene ali mnyamata amene amadalirika mu chipani cha DPP watulukamo. Ndi just imagine muzikaona kuti Daliso Kabambe ali apo akuyimira kaya ndi UTM ndimakapikisana ndi Peter Mutharika. Zovuta kwambiri. Kaya muzikaona Akondwani Nkrumah amene amapereka ulemu kwa Peter Mutharika ali apo ndimakapikisana ndi Peter Mutharika. Atupere Muluzi amene amakhala very loyal to Peter Mutharika akapezeke kuti ali apo akupikisana ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika sangachite manyazi. It's not too late. Anthu akuganiza kuti kodi munthu amene adayimira 2014 kukafika 2019 wakwanisa 5 years, ndi wachita seek another term mu 2019 ndikawina zisankho. Kenako kwapezeka kuti zisankho zija zakhala ndi mavuto, yemwe uja wapanganso seek another term mu 2020 ndikukaluza kuzisankho. Kodi ali ndi teremunso kusogolo? Tiyerekeze Achakwera ayimira 2020 ndikafika ku 2025. Now 2025 akuti akayimira, ndi 2025 Achakwera akakaluza kuzisankho, ndikuti azakhala kuti ali ndi teremu inanso kusogolo kuti atha kuzabweranso 2030 ndikuzayimira. Nanga Achakwera akawina ndikulamula 5 years kufika ku 2030, ndikuti azabweranso pa malamulo zinayikidwa kale kunena kuti after 10 years munthu apite asakabwererenso. Ndi munthu ngati wachita seek for a term yonena kuti akufuna ayimire nawo ndi anthu amukana, kodi kumeneko ndikuti aliso ndi teremu ina yoti akhoza kubwerera, kapena third term imatengera kuti munthu akaluza atha kubwereranso, kapena akamaliza matemu ake. Zonse zili ndi kuthekera kofunanso makhoti kuti afotokozere paisi. Ngakhale anthu akuchedwa ndi zinthu zosafunikira, akusiya zinthu zofunikira, even za age limit zinali zofunikira, 50+1 inali yofunikira, zonse zija zinali zofunikira kuziunikira bwinobwino. Koma zimakhala zinthu zoti anthu amafuna kulimbana ndi zinthu zimene zingofuna kuti zilimbane ndi munthu wina osati ena. Ayi, ndi mmene zikuonekera apa, zaoneka kuti Achilomwe apereka khalidwe lolakwika losafuna even kuitana aboma kukhala involved pa zinthu ngati izi. Kupezeka kwa anthu aboma ngati za mtundu zimene zichazo kunali koyenera, kukanaonesa umodzi umene ulipo m'Malawi muno. Ngakhale Enoch Chihana ndikukhulupirira kuti akadakhala ena akanakhala ochita advice a DPP kuti asakhale anthu amangawa, akhale anthu ololera mitundu ina. Mukaona inuyo kuti Chihana anali kugona pa Muhanya, Joyce Banda anali pagona wa Muhanya, ndikuti Peter Mutharika kunalibeko. Lero kubwera nkhani ya Mulakhwa lomwe Peter Mutharika akukhalako.
zimene zingosonyeza kuti iwowo akungodalira mulakhwalo omwe okha, za mitundu ina sakuzidalira. Kodi ngakhale kuwina zisankhoko ukhoza kungowina iweyo zisankho chifukwa cha mtundu umodzi wokha. Sungathe kuwafuna achewa kuti akhale mbali yako, sungathe kuwafuna atumbuka kuti akhale mbali yako. Atsogoleri, khalani anthu obweretsa pamodzi anthu kufuna kuti dziko lino likhale lomangika pamodzi, osati kupanga chifukwa chonena kuti pampando pali achakwera, koma tizipanga kuti dziko li ndi lathu. Wina aliyense ndi Malawi, palibepo amene ali wobwera. Kaya wakhalayo pa upresident ndi wakumwera ndi president wa dziko, kaya wakhalayo ndi wakumpoto ndi president wa dziko, kaya wakhalayo ndi wa chigawo chapakati ndi president wa dziko, kaya wakhalayo ndi wakumwera ndi president wa dziko. Pasamakhale kuti akuti chifukwa tiwakhalapo ndi uyu ndi ineyo ndizipanga zija zoti basi si president wanga. Zimenezo sizimatheka, dziko simungaligawe, andi sizingatheke kuti inuyo kuzisankho akangokuvoterani anthu akumwera okha ndi kuwina zisankho. Sizingatheke. You need anthu achigawo chapakati, you need anthu akumpoto, you need anthu akumvuma, komanso you need anthu a Central Region. Tazichitani kumachita sport talent muzipani muzipereka mphamvu. Taona nimene akupangira Dr. Lazarus Chakwera, akupereka mphamvu kwa anyamata awo, ndi kumapanga misonkhano, ndi kumapanga zinthu, pamene inuyo ku DPP mukuyembekezera kuti kwatipangidwe msonkhano ndi kuti akhale president Peter Mutharika. Secretary General mukukhazika pasi kuti ati akulephera kuyankhula. Munthu koyamba kuyankhula pa podium akanapanga bwanji momoti mumuphunzitse, mumpasenso mpata kuti apange misonkhano, mukuti ayi usapange msonkhano uzikaphuphonya ndi kuti kubwera nkhani. Munafufuza ngakhale regional governor amene munampasa ku Eastern Region. Better Africa. Omvera apo tafika kumapeto kwa kutenga amenewo, ndipo tikupemphani kuti khalani pomwepo pamene tikadabulisa lima program ena pambana mpaka tikhalo kupasani speech ya Boni Kalendo siku la lero 7 October 2024. Subscribe, share and like. Club Junta, building better Africa.